Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei bieqc taux mbuo nyei hnyouv, weic mbuo duqv hoqc, duqv hiuv, duqv haiz liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yie maiv hiuv weic haaix diuc Tin-Hungh biux mengh Ziouv ganh nyei en, yaac zuqc haeqv, maiv zeiz zuqc heiv. Mbuo nyei hoc-dauh hnangv yie gorngv nor, zuqc haeqv mv zeiz zuqc heiv. Ih hnoi doqc ziex yiemc Ging-Sou nyei, mbuo koi mv hingh nor mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh duqv mi'aqv orqc. Liuz nor zuqc haeqv se mv zeiz zuqc heiv orqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Weic zuqc mbuo zuqc haeqv liuz nor mbuo gamh nziex orqc, mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Liuz nor mbuo buatc taux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo zuqc haeqv liuz nor ninh mbuo zuqc heiv mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo buatc taux maaih ziex nyungc mbuo zuqc gamh nziex nyei jauv nyei, mv baac Ging-Sou heuc mbuo mv dungx gamh nziex. I^saa^yaa Sou 41 zaang da'10 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, maiv dungx gamh nziex. Yie caux meih yiem, maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih henv yaac oix tengx meih. Yie oix longc yie nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Naaiv Tin-Hungh mbuox ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh orqc. Yiem Singx Nzung Sou 27 zaang da'1 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv zoux yie nyei njang, zoux njoux yie wuov dauh. Yie oix zuqc gamh nziex haaix dauh? Ziouv se yie nyei maengc kaux wuonv nyei dorngx. Yie oix zuqc gamh nziex haaix dauh? Maaih leiz gorngv maiv zuqc gamh nziex. Singx Nzung Sou 34 zaang da'4 yiemc ninh gorngv, Yie daux gaux tov Ziouv, ninh ziouc dau yie, yaac njoux yie biaux ndutv yietc zungv gamh nziex nyei sic. Mv zeiz nyungc baav gamh nziex nyei sic orqc, mv baac yietc zungv gamh nziex nyei sic. Se gorngv mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, ninh dau mbuo, mv daan gorngv dau, ninh njoux mbuo orqc. Singx Nzung Sou 46 zaang da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh zoux yie mbuo ndaauh-kaux nyei dorngx yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc ninh yaac tengx. Weic naaiv yie mbuo maiv gamh nziex, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, mbong yaac dongz, ndortv njiec taux koiv ndoqv. Maiv gunv wuom jiex laangc njunh njunh zoh zoux nyei, zungv ndanc zuqc mbong dongz. Ih zanc mbuo buatc taux mbuo nyei deic-bung, mbuo buatc wuom ndanc faaux orqc, yiem wuov koiv ndanc faaux ziex norm dorngx nyei, zoh zoux njunh njunh nyei, mbuo buatc koiv orqc ndortv njiec, mbuo buatc maaih ziex nyungc nyei dorngx, mbuo buatc taux mbong nyei dorngx maaih douz cuotv daaih ziex nyungc nyei. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh zoux mbuo ndaauh-kaux dorngx, mbuo mv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Singx Nzung Sou 56 zaang da'3 yiemc, da'4 yiemc gorngv, Yie gamh nziex nyei ziangh hoc yie kaux meih. Maaih ziangh hoc mbuo gamh nziex nyei orqc, maaih ziex nyungc haeqv mbuo, mbuo gamh nziex nyei. Gamh nziex ziangh hoc mbuo kaux meih, kaux Tin-Hungh. Yie kaux Tin-Hungh, dongh yie ceng ninh nyei waac wuov dauh. Yie kaux Tin-Hungh, yie zungv maiv gamh nziex baamh mienh haih zoux haaix nyungc bun yie. Mbuo buatc maaih ziex nyungc waaic nyei sic cuotv daaih. Buatc baamh mienh zoux waaic ceux lunc nyei sic orqc, mbuo gamh nziex nyei fai? Matv^taai Sou da'10 zaang 28 yiemc hnangv naaiv gorngv, Maiv dungx gamh nziex mienh. Ninh mbuo haih daix sin mv baac maiv haih daix lingh wuonh. Daaux nzuonx oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh haih bun liemh sin liemh lingh wuonh ndortv deic nyuoqc mietc orqc, zuqc mietc orqc. So mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo mv horpc zuqc gamh nziex haaix nyungc. Mbuo horpc zuqc gamh nziex mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh nduqc dauh hnangv mbuo horpc zuqc gamh nziex. Gamh nziex duqv zuqc naaic se Tin-Hungh. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang 18 yiemc gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc mv gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Weic zuqc gamh nziex nyei jauv se gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic, haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc maiv gaengh hiuv Tin-Hungh hnamv ninh taux daauh. Nduqc nyungc haih bun mbuo haih hingh jiex mv zuqc gamh nziex nyei orqc, hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Yo^han Sou 14 zaang 27 yiemc gorngv, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo, se yie ganh nyei baengh orn yie ceix bun meih mbuo. Yie bun nyei maiv hnangv baamh mienh bun nyei. Maiv dungx nzauh, maiv dungx nzauh faanh, yaac maiv dungx gamh nziex. Yesu gorngv orqc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'1 zaang da'7 yiemc, Baulo gorngv orqc, ninh gorngv, Tin-Hungh ceix bun mbuo se maiv zeiz gamh nziex nyei hnyouv. Ninh bun mbuo nyei hnyouv maaih qaqv bun mbuo hnamv mienh yaac gunv duqv ganh. Hnangv naaiv mbuo buatc Ging-Sou camv gorx ziex yiemc nyei gorngv taux yie mbuo mv duqv gamh nziex orqc. Gamh nziex nyei mienh orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc ninh mbuo zuqc haeqv daaih, ninh mbuo gamh nziex. Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor orqc. Mv baac mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo zuqc haeqv daaih, ninh mbuo ziouc zuqc heiv. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Ih hnoi mbuo mangc taux nqaengc nyei Ging-Sou nyei waac orqc. Ih hnoi hoc-dauh gorngv taux mbuo orqc, mbuo zuqc haeqv mv zeiz zuqc heiv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en-zingh. Laengz zingh meih nyei waac buangv nzengc Ging-Sou yiem loz-ngaengc waac mingh taux siang-ngaengc waac. Meih nyei waac njaaux taux yie mbuo, kuinx yie mbuo, donv yie mbuo, nunz yie mbuo, heuc yie mbuo maiv dungx gamh nziex. Hiuv duqv gorngv Ziouv hnamv yie mbuo, Zaangc Diex, weic zuqc hiuv duqv Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc zunc cuotv gamh nziex nyei jauv. Camv nyei yie mbuo gamh nziex weic zuqc yie mbuo mv bungx hnyouv Ziouv. Yie mbuo gamh nziex weic zuqc yie mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Yie mbuo gamh nziex weic zuqc yie mbuo mv mangc dingc Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv ken yie mbuo mouz laanh mienh, goiv yie mbuo m'zing daaih mangc dingc Yesu Giduc, mangc ninh zoux nyei gong jiex daaih, mangc ninh ih zanc zoux jienv nyei gong, mangc ninh nqa'haav hingv zoux nyei gong, Zaangc Diex. Yie mbuo bangc kaux Yesu zoux nyei gong, bangc kaux ninh zoux nyei gong bun yie mbuo haih maaih orn-lorqc, bangc kaux ninh zoux nyei gong bun yie mbuo haih bungx hnyouv ninh, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou kuinx taux yie mbuo, nunc taux yie mbuo, donv taux yie mbuo. Zeiz nyei, yie mbuo maaih ziex dauh mienh, maaih ziex nyungc haeqv taux yie mbuo nyei maengc. Mv baac Zaangc Diex, Ziouv gorngv heuc mbuo mv dungx gamh nziex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv maaih ziex dauh, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc haeqv taux ninh mbuo nyei maengc. Mv gunv maaih haaix nyungc haeqv, Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv jaiv haeqv se bungx hnyouv Ziouv, Zaangc Diex. Jaiv haeqv se hiuv duqv gorngv Ziouv hnamv ninh mbuo. Ziouv nyei waac jaiv taux bun ninh mbuo gamh nziex nyei jauv, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv baamh gen orqc, mbuo buatc taux yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc haih daaih haeqv mbuo. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Sienx Yesu mienh orqc, maaih ziex nyungc haih daaih haeqv mbuo. Mbuo zanc-zanc zuqc ziex nyungc daaih haeqv mbuo orqc, yiem mbuo nyei maengc naaic, yiem mbuo nyei laangz orqc, yiem mbuo nyei nquenc fai orqc. Mbuo buatc taux orqc, yietv buatc douz-sioux yiem ndau buatc nyei lungh gu'nguaaic nor, maaih ziex dauh mienh orqc zuqc haeqv aqv. Weic haaix nyungc orqc? Weic zuqc zinh ndaangc douz zieqc jiex mbuo nyei laangz. Mbuo buatc douz-sioux mapv maengh mapv hmuangx nyei nor, mbuo haiz gamh nziex, mbuo zuqc haeqv aqv. Hnangv naaic, mbuo jangx taux zinh ndaangc buatc douz taux mbuo nyei laangz daaih. Haiz yie gorngv orqc, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, ninh mbuo yietv zuqc haeqv daaih nor orqc, mbuo haiz ninh mbuo gorngv ninh mbuo zuqc heiv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo gamh nziex dongh ninh mbuo zuqc haeqv nyei sic. Liuz ninh mbuo hnangv nor gorngv ninh mbuo zuqc heiv mi'aqv. Mv baac sienx Yesu mienh orqc, mbuo zuqc haeqv, mv baac mbuo mv zuqc heiv. Orqc, mv zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo mv zuqc gamh nziex. Yiem naaiv lungh ndiev yie gorngv maaih ziex nyungc daaih haih haeqv mbuo. Maaih deix naaic gamh nziex taux butv baengc nyei jauv orqc. Yie naaic taux mienh, mbuo gamh nziex haaix nyungc? Ninh mbuo gamh nziex taux baengc nyei jauv, maaih deix butv baengc nyei jauv. Weic zuqc mv gaengh maaih baengc mv baac ninh mbuo gamh nziex gorngv, gamh nziex gorngv naaiv zanc zuqc haeqv mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo zuqc haeqv daaih ninh mbuo gamh nziex fih hnangv nyei. Maaih deix orqc, buatc lungh ndiev cuotv daaih orqc, mv gunv gorngv ndau dongz fai ni orqc, yiem mbuo nyei saengv mbuo buatc maaih ndau dongz fai ni, mv gunv gorngv maaih wuom yiemx fai orqc, fai gorngv maaih domh borqc mborqv njiec fai maaih sorng yiemx fai, mv gunv gorngv maaih haaix nyungc lorqc, yie saauv mv nzengc nyei, yie gorngv eix leiz naaic, ninh mbuo za'naaic buatc mv deix sic orqc, ninh mbuo zuqc haeqv. Maaih deix ninh mbuo gamh nziex orqc, mbuo buatc taux maaih deix ninh mbuo zuqc haeqv weic zuqc ninh mbuo haiz mienh gorngv taux gorngv janx-waaic fai orqc, janx-waaic fai janx-zaqc fai, maaih deix ninh mbuo gamh nziex taux mbuo buatc taux janx-nangh oc. Maaih deix corc, maaih deix yaac gamh nziex taux janx-daic, maaih deix gamh nziex taux janx-nangh. Maaih deix gamh nziex weic zuqc mienh gorngv haeqv ninh mbuo orqc. Ninh mbuo mangc wuov box mengh fienx nyei ga'naaiv daaih gorngv haeqv zuqc ninh mbuo orqc, liuz wuov zanc ninh mbuo gamh nziex. Maaih deix gamh nziex nzauh dongh mv gaux nyanc orqc. Maaih deix lungh ndiev nzauh jienv mv maaih hnaangx gaux nyanc, mv maaih ga'naaiv gaux nyanc. Maaih deix gamh nziex nzauh taux ga'naaiv, mv daan gorngv ga'naaiv nyanc hnangv, maaih deix gamh nziex taux ziex nyungc nyei dongh mv gaengh cuotv nyei sic. Maaih deix naaic sic mv gaengh cuotv mv baac ninh mbuo nzauh taux naaic, liuz ninh mbuo gamh nziex taux naaic orqc, weic zuqc ninh mbuo zuqc haeqv taux naaic mv gaengh cuotv nyei sic. Ninh mbuo jaa hnamv orqc, ninh mbuo jaa haeqv ninh mbuo ganh liuz jaa gamh nziex. Haiz yie gorngv naaic yie saauv mv hingh orqc, mbuo baamh mienh zuqc haeqv, zuqc gamh nziex nyei jauv naaic yie saauv mv hingh. Yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc yie gorngv nzengc dongh mbuo zuqc haeqv nyei jauv. Yie gorngv cou nyei hnangv. Mbuo laanh laanh mienh zieqv duqv gorngv orqc, maaih ziex nyungc haih daaih haeqv mbuo. Mbuo gamh nziex nyei jauv orqc, hnangv yie gorngv maaih deix maaih gamh nziex jauv naaic zien nyei. Maaih deix gamh nziex naaic mv zien orqc, ninh mbuo ganh gamh nziex hnangv. Maaih deix naaic ninh mbuo gamh nziex camv nyei. Maaih deix gamh nziex jauv naaic zoqc nyei. Maaih deix zuqc haeqv camv nyei, maaih deix zuqc haeqv zoqc nyei. Weic hnangv yie gorngv nor, maaih liemh zeih nyei sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic mv fih hnangv, mv fih ndongc. Liuz mbuo zuqc haeqv nyei jauv, zuqc hoic nyei jauv yaac mv fih hnangv. Weic naaic orqc, sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo hnangv haaix nor haih zuqc haeqv nyei jauv orqc, mv baac mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv haaix nor haih hnangv nor zuqc haeqv, mv baac mbuo mv zuqc heiv. Maiv sienx Tin-Hungh mienh hnangv yie gorngv nor, mv sienx Tin-Hungh mienh nor, ninh mbuo zuqc haeqv mv dien orqc, mv gunv haaix nyungc baac. Haiz ninh mbuo hnyouv liou dangh hnangv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zuqc heiv mienh nor. Ninh mbuo hnangv nor gorngv orqc. Sienx Yesu mienh weic haaix nyungc orqc, mbuo zuqc ziex nyungc nyei haeqv mbuo, mv baac Tin-Hungh heuc mbuo mv duqv gamh nziex. A'jang yie doqc wuov deix ziex yiemc Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv heuc mbuo mv duqv gamh nziex, heuc mbuo mv duqv gamh nziex, heuc mbuo mv duqv gamh nziex orqc. Mv gunv gorngv mbuo zuqc ziex nyungc haeqv mbuo, Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo mv duqv gamh nziex. Mbuo mv haih zuqc heiv orqc. Mbuo mienh nyei waac gorngv naaic hnangv naaic, mbuo hnangv haaix nor haih mv zuqc gamh nziex? Naaiv mbuo zuqc hiuv duqv nyei aqv. Mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac heuc orqc. Sortv Tin-Hungh heuc mbuo mv duqv gamh nziex, mbuo gengh mv gamh nziex weic mbuo ei Ziouv nyei waac. Naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou naaic camv nyei, hnangv I^saa^yaa Sou 44 zaang da'10 yiemc gorngv, maiv dungx gamh nziex. Naaic mv zeiz gorngv taux gorngv heuc mv duqv gamh nziex nor hnangv. Naaic benx hatc nyei waac oc, bun taux Tin-Hungh nyei mienh, heuc Tin-Hungh nyei mienh mv dungx gamh nziex, mv dungx zoux sic hnangv dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv baac ninh mbuo zoux sic hnangv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc sic, ninh mbuo zuqc sic haeqv ninh mbuo, ninh mbuo gamh nziex nyei sic oc, ninh mbuo zuqc hnangv dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo dau oc, zuqc nyei sic naaic fih hnangv nyei, mv baac dau nyei sic naaic hnangv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv camv nyei oc, Ging-Sou ninh donv taux mbuo heuc mbuo, mbuo mv duqv zoux sic hnangv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Naaic hnangv nor nyei. Sienx Tin-Hungh mienh mv duqv zoux sic hnangv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Zuqc mv deix ziex nyungc nyei haeqv mbuo oc. Mv baac mbuo mv dungx gamh nziex hnangv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh zuqc mv dien sic hnyouv liou mv dien gorngv ninh mbuo zuqc heiv mi'aqv. Mbuo hnangv haaix nor mv gamh nziex oc? Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx gamh nziex. Da'yietv oc, Tin-Hungh hatc nyei waac heuc mbuo mv dungx gamh nziex. Mv baac mbuo buatc taux ninh gorngv ninh caux meih yiem, yie caux meih yiem. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo haiz maaih deix gorngv tov Ziouv caux meih yiem, Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem. Se gorngv meih zien-zien sienx Yesu mienh oc, meih zien-zien sienx Yesu mienh, dongh meih sienx Yesu wuov zanc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu wuov zanc oc, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv meih hnyouv. Singx Lingh se Tin-Hungh oc. Weic naaiv bun cing gorngv Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem. Ninh zanc-zanc caux meih yiem, mv dungx hnyouv namx, weic zuqc yie zoux Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv haaix dauh gunv lungh ndiev, hiuv duqv haaix dauh zeix lungh zeix ndau daaih, mv maaih haaix nyungc cuotv daaih ninh mv hiuv duqv oc. Mbuo nyei mba'biei ndutv mbu'ziex diuh, Tin-Hungh zungv hiuv nyei. Hiuv duqv Tin-Hungh ndongc naaiv goux mbuo, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh nor, mbuo mv gamh nziex maaih ziex nyungc nyei. Yie oix bun meih henv yaac oix tengx meih. Yie oix longc yie nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Nzunc baav meih buangh zuqc ziex nyungc haeqv meih. Maaih ziex nyungc haih daaih kuonx hnyouv, haih haeqv meih, haih bun meih gamh nziex. Tin-Hungh ninh laengz jienv gorngv oc, ninh longc ninh nyei mbiaauc jieqv buoz, maaih eix leiz gorngv hatc maaz. Oc, ninh nyei hatc maaz, ninh mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih, bun meih mv king, bun meih mv ndorpc. Ninh ken jienv meih. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, baav jienv naaic, mbuo buatc baav jienv naaic, mienh mingh ndie-sai biauv nzuonx maengx oc, baav liuz ndie fai baav liuz ziex nyungc butv baengc mau gorqv haiz lingh king nyei. Mbuo buatc maaih dauh mienh baav jienv ninh mv dien hnangv, mbuo mv henv baav jienv mv baac buatc ninh haih souv duqv wuonv nyei. Maaih mienh zuqc haeqv, mv zeiz weic daamv faix. Maaih deix mienh gorngv dauh mienh naaic daamv faix se zuqc haeqv oc, mv zeiz. Maaih mienh zuqc haeqv mv zeiz gorngv weic zuqc ninh mbuo daamv faix. Maaih mienh zuqc haeqv weic zuqc buangh zuqc ziex nyungc. Buangh zuqc ziex nyungc oc. Hnangv Tin-Hungh mbuox zinh ndaangc nyei mienh, ninh mbuo mbuox mbuo fih hnangv nyei heuc mbuo mv dungx gamh nziex. Ninh zanc-zanc caux mbuo yiem. Ging-Sou ninh gorngv oc, heuc mbuo Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Hnangv yie naaic gaax mbuo ih hnoi oc, mbuo daaih zueiz naaiv yietc zungv nyei mienh, fai mbuo haiz doz ih hnoi nyei mienh, ih hnoi mbuo maaih haaix nyungc haeqv meih mbuo? Maaih haaix nyungc haeqv meih mbuo, bun meih mbuo gamh nziex yiem mbuo nyei maengc? Hnangv Baulo mbuox Ti^mo^tai oc, yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'1 zaang da'7 yiemc, Tin-Hungh ceix bun mbuo se maiv zeiz gamh nziex nyei hnyouv. Tin-Hungh mv zeiz ceix bun mbuo maaih gamh nziex nyei hnyouv oc. Bun mbuo maaih taux jienv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo laanh laanh mienh mbuo zieqv duqv gorngv oc, mbuo maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh ceix bun mbuo naaic mv zeiz maaih gamh nziex nyei hnyouv. Weic zuqc lengc jeiv oc, mbuo duqv goiv yienc nyei hnyouv naaic oc, bun mbuo dongh bungx hnyouv Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv nor ih hnoi mbuo jiez gorn mbuo mangc taux buo nyungc. Da'yietv nyungc oc, zoux haaix nyungc baamh mienh zuqc haeqv gamh nziex? Zoux haaix nyungc mbuo baamh mienh zuqc haeqv gamh nziex? Se gorngv meih naaic gaax mienh oc, haaix nyungc haeqv meih? Haaix nyungc bun meih gamh nziex oc? Mienh dau ziex nyungc nyei. Maaih mienh gamh nziex weic zuqc haeqv. Zuqc haeqv nyei mienh ninh mbuo gamh nziex weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaiv lengc jeiv sienx Yesu mienh oc. Sienx Yesu mienh naaic ninh mbuo gamh nziex weic zuqc ninh mbuo zuqc haeqv. Zuqc haeqv liuz oc, ninh mbuo gamh nziex weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Tin-Hungh gorngv heuc ninh mbuo mv dungx gamh nziex, mv baac ninh mbuo gamh nziex. Se gorngv mbuo gamh nziex, Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx gamh nziex nor, weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv ninh. Yiem mbuo nyei laangz oc, yiem mbuo nyei nquenc, yiem mbuo nyei saengv, yiem mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo nyei lungh ndiev maaih ziex nyungc waaic nyei sic daaih haeqv baeqc fingx. Hungh jaa jien fouv oc, mbuo buatc waaic jienv mingh. Dorh waaic nyei ziex nyungc daaih ceng, dorh longx nyei daaih daanh, dorh ziex nyungc waaic sic daaih gorngv haeqv baeqc fingx ziex nyungc nyei. Mbuo buatc taux waaic nyei mienh dorh waaic nyei jauv daaih gorngv haeqv baeqc fingx oc. Mbuo buatc taux, mbuo buatc gorngv haeqv lunc jienv mingh, weic zuqc zien nyei jauv mbuox mienh nor mienh mv nangc oix muangx, jaav nyei jauv mbuox mienh nor mienh gauh muangx, zoux waaic nyei sic naaic hiaangx jienv mingh hnangv douz buov nor. Hnoi-hnoi mbuo buatc maaih waaic nyei sic cuotv daaih oc, mv zuqc mienh gorngv taux. Maaih mienh waaic baamz zuiz, Mbuo buatc taux maaih buonv jaax nyei jauv, maaih ceux lunc nyei dorngx, maaih waaic luv mienh nyei dorngx. Mbuo buatc taux naaiv mienh zoux nyei sic. Mv baac mbuo buatc lungh ndiev cuotv dauh, mbuo buatc maaih koiv nyei wuom oc, faaux mbuo nyei deic-bung. Mbuo buatc taux maaih ziex nyungc waaic sic cuotv daaih. Mbuo buatc taux i saauv nzengc nyei maaih domh wuon-baengc haeqv mbuo mienh. Mbuo buatc taux maaih ngorc hnaangx yiem ziex norm dorngx mienh mv maaih nyanc, maaih ndau dongz, maaih hieh saeng-kuv daaih hoic. Mv daan gorngv hieh saeng-kuv oc, hieh zoih daaih hoic. Norm baav deic-bung mbuo buatc 12 faanv daaih buangv nzengc. I saauv nzengc dongh mienh haih zuqc haeqv nyei. Mbuo yiem yietc norm dorngx caux yietc norm dorngx naaic zuqc haeqv nyei jauv mv nangc fih hnangv, weic zuqc mbuo buangh zuqc nyei sic maiv fih hnangv. Maaih mienh gamh nziex dongh mv gaengh cuotv nyei sic oc. Mbuo buatc taux naaiv gauh camv jiex naaic hnangv nor nyei, kungx hnamv taux hnangv. Kungx hnamv taux mv gaengh cuotv nyei sic zungv haeqv zuqc mbuo. Weic zuqc hnyouv Yesu gorngv, weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh, mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Yesu nyei waac ninh hnangv nor gorngv oc, yiem Matv^taai Sou 6 zaang 34 yiemc. Maaih ziex nyungc gamh nziex zoux haeqv ganh. Naaiv mbuo buatc taux nor, weic zuqc mbuo mv zeiz gorngv maaih mienh haeqv zuqc mbuo oc. Weic zuqc mbuo haiz mienh gorngv daaih liuz haeqv zuqc mbuo ganh hnangv. Mbuo ganh gamh nziex gamh nziex daaih haeqv zuqc ganh, haeqv zuqc liuz mbuo zanc gamh nziex mingh. Ging-Sou gorngv taux setv mueiz oc, corc mbuo doqc Ging-Sou mienh oc, corc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo doqc taux Ging-Sou mbuo gengh mv hiuv duqv dingc nor. Ging-Sou gorngv taux setv mueiz nyei hnoi naaic maaih ziex nyungc gamh nziex nyei sic cuotv daaih. Oc, maaih ziex nyungc haih haeqv mienh nyei sic cuotv daaih. Corc mbuo doqc Laauc Yaangh Sou 5 zaang mingh taux 21 zaang nor, mbuo buatc cing gorngv oc, taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc aqv, baamh gen ndongc haaix zuqc kouv. Zuqc douz buov naaiv lungh ndiev oc, mv zeiz buov saengv hnangv, buov lungh ndiev. Jienv jiex naaic mbuo hnangv haaix nor dau dongh mbuo zuqc haeqv nyei ziangh hoc. Naaiv jienv jiex hnangv nor, mbuo zuqc haeqv nyei ziangh hoc naaic mbuo hnangv nor dau. Zuqc haeqv naaic mbuo biaux mv ndutv. Zanc-zanc mbuo maaih zuqc haeqv nyei sic, mv baac mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo hnangv nor dau dongh zuqc haeqv nyei ziangh hoc naaic jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv seix zaangc oc, maaih camv nyungc dongh mbuo mv hiuv duqv. Maaih camv nyungc dongh mbuo mv hiuv oc. Wuon-baengc yaac maaih camv gorx, mbuo mv haih simv ndutv. Mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix haih simv oc, ninh mbuo yaac mv haih simv ndutv. Maaih ziex nyungc mv haih zorc. Maaih ziex nyungc mienh mv haih tengx mbuo. Maaih ziex nyungc mbuo mv haih zoux, mv haih simv ndutv, mv haih biaux mv ndutv. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo nyei hungh oc, maaih longx jiex nyei simv, zungv simv ndutv baengc fih hnangv nyei. Maaih ziex nyungc oc, mbuo zuqc haeqv, mbuo gamh nziex weic zuqc mbuo mv hiuv duqv oc Tin-Hungh laengz nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor, maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo zuqc haeqv liuz ninh mbuo gamh nziex naaic weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh laengz nyei waac bun taux ninh mbuo. Ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh laengz nyei waac, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei qaqv hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo butv baengc manc-manc zorc, mv gaengh butv baengc nzauh taux baengc nyei jauv naaic, hnangv haaix siaauv oc. Zeiz nyei saah? Meih hnamv daaih butv baengc nyei mienh aqv. Se gorngv mbuo gengh butv baengc nor, manc-manc zorc. Tov Tin-Hungh tengx zorc, tov ndie-sai tengx zorc. Se gorngv gengh zorc mv longx oc, mbuo duqv yiem yietc liuz yietc seix nyei dorngx, tin-dorngh. Mbuo oix yiem tin-dorngh, mbuo zuqc nzuonx seix. Mv nzuonx seix mv haih duqv yiem oc, mbuo nyei sin zuqc leih mbuo nyei lingh wuonh. Mv baac mbuo buatc taux yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc nyei. Hnangv yie gorngv taux nor, mbuo buatc taux camv nyei, mbuo weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, liuz mbuo se daaih zuqc haeqv nyei mienh se daaih zuqc gamh nziex. Se gorngv mbuo mv zunv dingc hnyouv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mv zunv dingc hnyouv. Se gorngv mbuo mv mangc dingc Ziouv Yesu, kungx mangc wuon-baengc haih haeqv mbuo, kungx mangc dongh cuotv daaih nyei sic yiem naaiv baamh gen haih haeqv mbuo, kungx mangc cuotv daaih nyei jauv yiem naaiv lungh ndiev oc, mv daan hnangv bun mbuo haih gamh nziex. Mbuo nyei sienx fim naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo yiem haaix dauh. Mv zeiz yiem haaix ndau hnangv, mv baac yiem haaix dauh. Mbuo nyei sienx fim gengh yiem Yesu Giduc nyei fai? Mbuo gengh sienx dingc Yesu nyei fai? Zuqc haeqv weic sienx fim oc, yiem dorngc mienh, yiem dorngc dorngx. Maaih camv mienh hnangv nor. Zuqc haeqv nyei jauv, zuqc gamh nziex nyei jauv naaic hnangv nor yiem mbuo nyei maengc naaic. Zuqc haeqv nyei mienh hnangv yie gorngv saauv mv nzengc, mv baac zuqc haeqv naaic nzengc-nzengc pou-tong hnangv nor. Yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih i nyungc gamh nziex. Maaih nyungc longx nyei gamh nziex, maaih nyungc waaic nyei gamh nziex. Longx nyei gamh nziex caux waaic gamh nziex da'nyeic nyungc oc. Gamh nziex naaic maaih longx nyei gamh nziex yaac maaih waaic nyei gamh nziex. Longx nyei gamh nziex naaic se gamh nziex liuz taaih Tin-Hungh wuov nyungc gamh nziex. Ging-Sou ninh gorngv jienv Cong-Mengh Sou 1 zaang 7 yiemc, wuonh zaang nyei gorn se oix zuqc taaih Tin-Hungh fai gamh nziex Tin-Hungh. Mienh hngongx mienh mangc piex cong-mengh caux njaaux nyei waac. Mbuo mienh waac gorngv taaih joux waac naaic, Janx nyei waac gorngv gamh nziex oc. Singx Nzung Sou 111 zaang 10 yiemc gorngv, taaih fai gamh nziex Ziouv zoux gorn bun mienh maaih cong-mengh. Da'faanh ei jienv ninh nyei lingc wuov deix, haih mengh baeqc longx, oix zuqc yietc liuz ceng ninh. Mbuo buatc taux longx nyei gamh nziex, gamh nziex Tin-Hungh daaih liuz mbuo taaih Tin-Hungh. Mv nyungc naaiv hnangv mbuo corc mbuo zoux die zoux maa nyei mienh caux mbuo nyei fu'jueiv maaih longx nyei jiu tong nor, mbuo maaih longx nyei gamh nziex. Mbuo nyei fu'jueiv naaic horpc zuqc gamh nziex mbuo nyei oc, weic zuqc mbuo zoux domh mienh. Mv baac naaic benx longx nyei gamh nziex, mv zeiz waaic gamh nziex. Ninh mbuo gamh nziex mbuo weic zuqc ninh mbuo taaih mbuo zoux ninh mbuo domh mienh. Mv zeiz gorngv gamh nziex mbuo mborqv ninh mbuo. Mv baac gamh nziex weic zuqc ninh mbuo taaih mbuo, mbuo zoux ninh mbuo domh mienh, ninh mbuo gamh nziex mbuo dongh naaic hnangv nor. Yesu mbuox ninh sai-gorx yiem Matv^tai Sou 10 zaang 28 gorngv, maiv dungx gamh nziex mienh. Ninh mbuo haih daix sin mv baac maiv haih daix lingh wuonh. Daaux nzuonx oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh haih bun liemh sin liemh lingh wuonh ndortv deic nyuoqc zuqc mietc. Pou-tong nyei mienh naaic nor gamh nziex mv horpc zuqc gamh nziex nyei. Mv gamh nziex horpc zuqc gamh nziex nyei. Naaiv mbuo muangx longx deix naaiv hnangv nor. Pou-tong nyei mienh, hnangv mbuo buangh zuqc nyei mienh hnangv nor, ninh mbuo gamh nziex mv horpc zuqc gamh nziex nyei. Mv baac ninh mbuo mv gamh nziex horpc zuqc gamh nziex nyei. Ninh mbuo horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh oc. Dongh gorngv mv daan gorngv bun ninh mbuo sin haih daic, bun ninh mbuo haih lingh wuonh haih ndortv deic nyuoqc, mv baac ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo buatc oc, mbuo nyei deic-bung, mbuo nyei lungh ndiev, buatc mbuo mienh zoux sic daaih buatc ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh. Mv baac dieh nyungc gamh nziex gorx oc, dongh sin haih daic nyei baengc wuov nyungc nor ninh mbuo gamh nziex gorx. Haaix nyungc haih hoic deix ninh mbuo sin nyei jauv nor ninh mbuo gamh nziex gorx. Mv baac ninh mbuo mv gamh nziex dongh haih hoic ninh mbuo sin, haih hoic ninh mbuo lingh wuonh zuqc mietc wuov dauh Tin-Hungh. Yesu ninh gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo oc, mv dungx gamh nziex mienh, mv dungx gamh nziex sic, mv dungx gamh nziex mv deix baengc nyei jauv. Deix baav zuqc haeqv, mv dungx gamh nziex. Daaux nzuonx oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Naaiv mbuo zorqv mbuo gamh nziex Tin-Hungh nor, dieh nyungc naaiv beiv taux Tin-Hungh nor, gamh nziex jauv gengh zoqc haic. Gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh naaiv, gamh nziex taux dieh nyungc naaiv maiv dorngx beiv oc, weic zuqc Tin-Hungh gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nor, dieh nyungc naaiv maiv dorngx beiv taux. Ninh gorngv taux mbuo, Tin-Hungh naaiv haih bun mbuo nyei sin caux mbuo nyei lingh wuonh. Maaih camv ganh mbuo gamh nziex taux mbuo nyei sin oc, weic zuqc mbuo gamh nziex taux baengc hoic mbuo nyei sin hnangv. Mbuo mv nzauh taux lingh wuonh nyei jauv. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh oc. Ging-Sou gorngv buangv nzengc yiem naaiv, Da'yietv Bide Sou 1 zaang 17 yiemc gorngv, meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, meih mbuo heuc Tin-Hungh zoux Aa Die aac. Ninh maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Ninh ziux gorqv-mienh zoux nyei sic siemv. Naaiv meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc gamh nziex ninh, taaih ninh. Gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh ziouc taaih Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv Bide Sou 2 zaang 17 yiemc ninh gorngv, oix zuqc taaih dauh dauh mienh. Oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, yaac oix zuqc taaih hungh diex. Mbuo buatc taux, yiem mbuo deic-bung oc, mbuo buatc taux mienh mv taaih Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo fai haih taaih mv deix jauv. Mv taaih Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv haih taaih hungh diex oc. Mbuo mangc mbuo nyei deic-bung mbuo hiuv duqv aqv. Mv taaih Tin-Hungh nyei mienh naaic, aqc duqv taaih domh mienh nyei oc. Zeix ninh mbuo daaih wuov dauh ninh mbuo zungv mv taaih. Yungz ninh mbuo daaih wuov deix naaic ninh mbuo yaac mv taaih. Guaih pou-tong nyei hungh jien fouv naaic ninh mbuo gauh mv taaih. Mbuo buatc taux deic-bung naaic hnangv nor nqaengc gorx mv fungc aqv. Da'yietv Bide Sou 2 zaang 17 yiemc, ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc hnangv nor naaic mv haih taaih mienh oc. Mbuo buatc mbuo deic-bung naaic waaic nzengc, mv maaih mienh haih hiuv duqv gorngv taaih doic. Mbuo buatc taux cuotv daaih ziex nyungc ninh mbuo yangh jauv, mienh nyei huox, mienh nyei saeng-eix buov nzengc, mv hiuv duqv taaih mienh aqv. Mbuo buatc taux naaic mv zuqc yie gorngv muonc, mbuo haaix dauh buatc nyei. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 12 taux 13. Hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv hnangv zinh ndaangc yie caux meih mbuo yiem, meih mbuo zanc-zanc muangx yie nyei waac. Ih zanc maiv caux meih mbuo yiem, yie maiv caux meih mbuo yiem, mv baac meih mbuo gauh oix zuqc muangx longx. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Fi^lipv^poi Sou, Baulo mbuox Fi^lipv^poi muangx longx, ninh gorngv gauh zuqc muangx, ninh gorngv oix zuqc gamh nziex sin zinx jienv longc qaqv zoux ziangx meih mbuo duqv njoux nyei gong. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo hnangv nor sin zinx jienv oc, gamh nziex Tin-Hungh zoux ziangx duqv njoux nyei gong oc. Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc bun mbuo duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh mbuo zuqc zoux sic bun cing gorngv mbuo duqv njoux nyei mienh. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Sin zinx jienv gamh nziex jienv zoux. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun meih mbuo maaih qaqv yaac maaih banh zeic ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Maaih deix mienh gorngv mbuo Ging-Sou naaic gorngv jienv mbuo mv haih ei saah, Ging-Sou naaic mbuo mv haih ei haah. Mv yiem Ging-Sou doix-dekc taux dongh nyungc mienh oc. Weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong. Se gorngv Singx Lingh zanc-zanc yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong nyei mienh oc, bun mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Mbuo zuqc maaih hnyouv, Tin-Hungh bun mbuo maaih banh zeic ei jienv ninh nyei za'eix zoux, haih ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Yiem Ging-Sou naaiv njaaux taux mbuo hnangv nor, gamh nziex sin zinx jienv longc nzengc qaqv zoux ziangx dongh Tin-Hungh bun mbuo duqv njoux nyei gong. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv liuz mv deix waac, mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac yie duqv njoux mi'aqv loh. Dorh gorngv naaic benx jiez gorn zoux sai-gorx. Sienx Yesu mingh douh naaic benx ninh sai-gorx, mbuo oix zuqc gamh nziex sin zinx jienv longc qaqv zoux ziangx Tin-Hungh bun mbuo duqv njoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo buatc Baulo nyei maengc mbuo hiuv duqv oc. Yiem ninh sienx Tin-Hungh daaih ninh hnangv nor longc nzengc qaqv sin zinx gamh nziex jienv zoux duqv njoux nyei gong. Mbuo mangc ninh maengc, mbuo doqc taux ninh maengc mbuo hiuv duqv aqv. Maaih ziex nyungc waaic nyei gamh nziex nyei sic, dongh haeqv mbuo gamh nziex oc. Yiem naaiv baamh gen, gamh nziex zuqc haeqv liuz hoic mbuo gamh nziex ziex nyungc, hoic mbuo nyei maengc. Nyungc zeiv oc, gamh nziex taux wuon-baengc fai mv gaengh cuotv nyei sic hoic mbuo, bun mbuo hnangv nor, bun mbuo ginv dorngc zoux dorngc. Naaiv yie gorngv naaiv yie dorh yietc nyungc daaih weic zuqc mbuo nyei laangz mienh nor mbuo buatc taux nqaengc nyei hnangv nor. Nzunc baav zuqc haeqv gamh nziex daaih liemh tauv qiex maiv cuotv. Maaih deix mienh maaih ziex nyungc baengc weic gamh nziex daaih oc, weic gamh nziex taux wuon-baengc zoux bun mbuo mv bungx hnyouv doic. Mv zoux bun mbuo mv bungx hnyouv mbuo ganh muoz-doic oc. Hmuangv doic mbuo zungv mv bungx hnyouv. Jiu-baang doic mbuo yaac mv bungx hnyouv. Weic zuqc hnyouv oc, meih leih yie, yie leih meih weic zuqc gamh nziex baengc nyei jauv. Meih gamh nziex yie, yie gamh nziex meih. Meih laaic yie, yie laaic meih. Meih guaix yie, yie guaix meih. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo zuqc haeqv, zuqc gamh nziex taux wuon-baengc nyei jauv. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor oc, zuqc haeqv hnangv naaiv nyei mienh oc, bun mienv maaih qangx oc haih zoux gong ging-borqc ninh mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor mbuo buatc taux oc, mbuo yietv hnangv nor dongh norm ziangh hoc naaiv, mbuo koi mbuo nyei hnyouv daaih hnangv nor naaiv, mbuo zuqc haeqv nyei ziangh hoc naaic, bun mienv maaih qangx ging-borqc mbuo. Mbuo yaac piatv Tin-Hungh oix zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, dongh ninh zoux nyei gong mbuo piatv oc. Weic zuqc mbuo mangc dorngc mingh nyei, mbuo mangc dorngc dorngx mingh. Mbuo mangc dorngc haaix dauh haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo gamh nziex taux mbuo nyei sin nyei jauv, mv gamh nziex taux mbuo lingh wuonh nyei jauv, liuz mbuo piatv Tin-Hungh oix zoux nyei. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh duqv jiex nyei oc, mbuo zuqc haeqv naaic, mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo mv zuqc haeqv jiex. Zuqc haeqv liuz mbuo jaa hnamv nor mbuo jaa gamh nziex zeiz nyei saah? Zuqc haeqv norm coc zuqc maaih deix mv gamh nziex oc. Haeqv baac liuz mbuo jaa hnamv mbuo gamh nziex nyei mingh, liuz mbuo jaa gamh nziex, jaa hoic mbuo nyei maengc, jaa gamh nziex gorngv mbuo butv bueix duqv bueix njormh liuz ziouc gorngv mbuo haih butv baengc weic zuqc mbuo gamh nziex nyei jauv. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Naaiv mbuo buatc duqv cing gorngv nqaengc gorngv yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc, mbuo mouz laanh mienh mbuo duqv jiex nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic naaiv yie gorngv taux ih hnoi nyei mbuox taux mbuo oc, zuqc haeqv mv baac maiv dungx gamh nziex. Zuqc haeqv mv baac mv zuqc heiv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor oc. Taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei waac orn caux kuinx taux mbuo oc. Ninh gorngv hnangv nor gorngv, maiv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. Nzunc baav naaic mbuo buangh zuqc zuqc haeqv nyei jauv oc. Se gorngv mbuo jangx jienv Tin-Hungh, mbuo mv la'kuqv nor gorngv, Ziouv aah, tov meih tengx maah! Zuqc haeqv ndongc wuov hniev mv baac Tin-Hungh tengx mbuo nyei maengc duqv ziex nzunc hnangv nor. Yie jangx zuqc maaih nzunc yie mingh gaeqv zaangh. Gaeqv zaangh naaic nyei cie dienv mbienv mi'aqv, taux wuov mbaengx mingh, biei norm cienh yiem jienv guinh guinh nyei gu'nguaaic. Cienh guinh guinh nyei gu'nguaaic yiem mbaengx ga'hlen, cienh mbienv mi'aqv, tor jienv zaangh. Mv haih gorngv haaix nyungc aqv. Nyei maa heuc Ziouv tengx, Ziouv aah, tov meih tengx nor hnangv nor gorngv hnangv, mv maaih haaix nyungc gorngv, tiux cuotv, cuotv hingh, cuotv liuz zungv mv dorh la'kuqv mv bungx cie daic. Cie jienv wuov mbaengx ga'hlen oc, wuov ndiev mbaengx ndaauv gorx, biei norm cienh guinh guinh nyei gu'nguaaic. Buatc Tin-Hungh hnangv nor zoux. Zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc oc, yie caux baac nauz mingh nzunc wuov ndiev, mingh gorngv zoux haengh douh gong nor, caux jienv mienh mingh, mingh mangc sienx Tin-Hungh mienh. Ndaamv muonz nyei jauv nzuonx, nzuonx gorngv ninh bueix njormh zong zuqc jauv ga'hlen, cie mingh ganh bung, ndortv njiec ganh bung daaih. Ndortv njiec daaih cie guinh guinh mingh, zorqv guinh mingh hnangv bung go deix ndortv mbaengx. Mv zeiz nor jiex jauv cie zong zuqc ndortv njiec cie waaic mingh, guinh jienv mingh gorx ziex norm dorngx go gorngv fungc aqv. Tor cie nyei janx taux daaih ninh gorngv, O, zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh, zungv mv hiuv duqv yie mbuo zoux daaih, Tin-Hungh oix meih mingh tin-dorngh saah? Ninh caux hnangv nor gorngv oc. Duqv ziex nzunc mbuo zungv maiv qangx nyei aqv. Zuqc haeqv nyei jauv naaic yie gorngv taux naaic mbuo maaih ziex dauh zuqc ziex nyungc mbuo mv maaih qangx. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac gorngv heuc mbuo mv dungx gamh nziex. Naaiv benx hatc nyei waac. Corc mbuo zuqc haeqv nyei, mbuo aengx gamh nziex jienv mingh, gamh nziex jienv mingh, gamh nziex jienv mingh nor, jaa gamh nziex weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc? Zuqc haeqv nyei mienh zorqv mbuo gamh nziex nor, zaih daaih nziouv zanc mbuo namx hnyouv. Namx hnyouv taux Tin-Hungh, mbuo guaix taux Tin-Hungh, mbuo zoux ziex nyungc nyei. Mbuo buatc taux oc. Weic zuqc haaix nyungc? Hnangv nor mbuo mau jienv njiec. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mv dungx gamh nziex, yie caux mbuo yiem. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yie tengx meih mbuo, yie longc baengh fim nyei mbiaauc jienv buoz baav jienv mbuo. Se gorngv Tin-Hungh baav jienv mbuo naaic, mv zuqc nzauh taux haaix nyungc haih maan duqv mbuo king. Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh hnangv nor gorngv oc, Yie baav jienv mbuo. I^saa^laa^en Mienh naaic i bung i maengx maaih ninh mbuo win-wangv zanc-zanc hoic ninh mbuo. Tin-Hungh laengz jienv caux mbuo zanc-zanc yiem, tengx mbuo, baav jienv mbuo. I^saa^yaa Sou 54 zaang 14 gorngv, Meih oix zuqc kaux baengh fim nyei jauv liepc wuonv. Meih duqv leih nqoi zuqc zeix nyei jauv weic zuqc meih maiv zuqc gamh nziex. Haeqv mienh gamh nziex nyei sic leih meih go, weic zuqc haeqv mienh nyei sic maiv daaih nitv fatv meih. Tin-Hungh mbuox ninh nyei baeqc fingx oc, zuqc haeqv nyei sic maiv leih, maiv nitv fatv meih, leih go meih. Naaiv ninh bun mbuo taux haeqv mienh gamh nziex nyei sic leih go meih. Zuqc haeqv nyei mienh nyei sic maiv daaih nitv fatv meih. Yiem mbuo nyei maengc nor, haeqv nyei sic leih go gorx, mv baac mbuo dorh daaih haeqv mbuo ganh oc. Hnangv mbuo buatc taux maaih ziex nyungc hnangv yie gorngv nor, hnangv yie gorngv ni oc, mbuo weic zuqc douz zieqc mbuo nyei laangz liuz, buatc douz-sioux hnangv mbuo zungv haih zuqc haeqv. Mv gunv douz zieqc ndongc haaix go leih mbuo nyei laangz, mbuo buatc douz-sioux taux mbuo gamh nziex. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv gunv mbuo maaih ziex nzunc mbuo zuqc haeqv nyei, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh ninh mv bun mbuo zuqc gamh nziex, gamh nziex daaih hoic mbuo nyei maengc. Mbuo nyei sienx fim oc, wuonv oc, weic mbuo sienx Tin-Hungh laengz nyei waac. Zuqc haeqv mv zuqc gamh nziex naaic weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh laengz nyei waac. Mbuo jaa bungx hnyouv Ziouv, jaa mv zuqc gamh nziex, fai gorngv jaa mv zuqc haeqv. Naaiv hnangv nor, mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, maaih deix mienh haiz nor piatv daaih zungv gamh nziex nyei oc. Mv baac se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem, ninh goux jienv meih naaic, m'deix jauv naaic mv zuqc gamh nziex nyei jauv. Hnangv Singx Nzung Sou 46 zaang 1 mingh taux 3 ninh gorngv, Tin-Hungh zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc ninh tengx. Weic naaiv yie mbuo maiv gamh nziex. Mv gunv lungh ndiev goiv yienc, mbong yaac dongz, ndortv njiec koiv, mv gunv gorngv wuom jiex laangc njunh njunh zoh zox nyei, zungv gamh nziex oc. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx, mbuo ziouc maiv zuqc gamh nziex, mv gunv maaih haaix nyungc haeqv baac. Naaiv ninh gorngv cuotv daaih nyei sic haeqv mbuo. Ninh gorngv nyei waac-fangx naaiv hnangv nor, lungh ndiev maaih ziex nyungc sic haih cuotv daaih haeqv mbuo. Mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh oc, zuqc haeqv mv baac mv dungx gamh nziex. Se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac, corc Tin-Hungh gorngv ninh zoux mbuo ndaauh kaux dorngx. Naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv ndaauh kaux dorngx naaiv, mbuo gox baan mbuo hiuv duqv nyei oc. Mv baac naaiv ndaauh kaux dorngx naaiv se gorngv mbuo mangc fangx nor nyei, se gorngv mbuo yiem deic-bung-huaang oc, deic-bung-huaang yuoqv gorx mv fungc aqv. Liemh mbuo gengh mingh jauv naaic yuoqv gorx, mv baac mbuo mingh gorx yiem wuov deic-bung-huaang maaih diuh ndiangx oc. Mbuo mingh zueiz jienv ndiangx-gorn duqv laangh. Mbuo bangc kaux diuh ndiangx duqv laangh. Mv baac nduqc dangh hnangv oc. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh zoux mbuo ndaauh kaux dorngx, zanc-zanc kaux duqv wuonv wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh gorngv ninh yietc liuz caux mbuo yiem oc. Corc mbuo hiuv duqv naaic oc. Mv gunv mbuo zuqc haeqv haaix nyungc, mbuo mv zuqc gamh nziex. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux oc. Haaix zanc mbuo zuqc haeqv oc, haaix zanc mbuo gamh nziex, oix zuqc jangx jienv Ziouv laengz nyei waac. Bide gorngv, oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Da'yietv Bide Sou 5 zaang 7 yiemc. Bide heuc mbuo dorh youh nzauh, dorh zuqc haeqv, dorh zuqc gamh nziex nyei jauv mingh bun Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh. Maaih deix mienh zuqc haeqv daaih oc, ganh jaa hnamv jaa hnamv jaa gamh nziex, mv baac mv dorh mingh mbuox Tin-Hungh, dorh mingh mbuox mienh nyei, mv baac mv dorh mingh mbuox Tin-Hungh. Haaix zanc mbuo zuqc haeqv oc, jiez gorn gamh nziex, mbuo zuqc daux gaux caux Ziouv gorngv waac, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv nduqc nyungc oc. Naaiv mbuo taux mbuo haih hingh jiex naaiv Singx Nzung Sou 34 zaang 4 yiemc gorngv, Yie daux gaux tov Ziouv, ninh ziouc dau yie, yaac njoux yie biaux ndutv zuqc gamh nziex nyei sic. Singx Nzung Sou 34 zaang 4 yiemc oc, ninh njaaux taux mbuo gorngv mbuo hnangv naaiv hingh jiex zuqc haeqv nyei jauv, hingh jiex gamh nziex nyei sic. Ninh gorngv, Yie daux gaux tov Ziouv, Ziouv dau yie, njoux yie biaux ndutv zuqc gamh nziex nyei sic. Ninh zuqc haeqv liuz zuqc gamh nziex nyei, mv baac Ziouv hnangv nor tengx. Mbuo haih tov Ziouv, mbuo gorngv, Ziouv aac, yie zuqc haeqv weic naaiv. Yie se gamh nziex haic. Tov meih bun yie hnyouv haih bungx hnyouv meih. Tov bun yie zieqv duqv meih dongh haaix dauh yiem yie nyei maengc, liuz bun yie bungx hnyouv. Se gorngv yie haih bungx hnyouv meih, yie mv zuqc haeqv, mv zuqc gamh nziex taux. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbenc jienv dorngx oix dorh mbuo mingh tin-dorngh, mbuo fungc bun dongh wuov baamh gen nyei sic, mv gunv haaix nyungc cuotv daaih haih haeqv duqv zuqc mbuo. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo buatc oc, weic naaiv yiem dieh norm deic-bung oc, mbuo buatc ninh mbuo daamv hlo gorx. Daamv hlo gorx mv zeiz gorngv ninh mbuo mv gamh nziex haaix nyungc liuz, mv hiuv duqv haaix nyungc guaix zoux, mv zeiz oc. Daamv hlo weic zuqc ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv cuotv liuz Tin-Hungh nqoi nzuih, mienv mv haih daaih hoic ninh mbuo, ninh mbuo nyei maengc naaic mv haih ndortv. Naaiv mbuo buatc taux Yopv nyei maengc mbuo buatc oc, Tin-Hungh mv nqoi nzuih, mienv mv haih zoux yietc nyungc. Tin-Hungh gorngv mbuox mienv oc, meih haih zorqv nzengc nyungc-nyungc haih hoic ninh maengc nyei ziex nyungc mv baac mv haih hoic taux ninh daic. Mbuo buatc oc, zorqv nzengc nyungc-nyungc hoic ninh sin butv baengc ziex nyungc, mv baac mv haih bun ninh maengc zuqc daic. Se gorngv mbuo taux ziangh hoc daic oc, mv gunv mbuo haaix zoux daaih zuqc daic, mv taux ziangh hoc daic mbuo buatc oc, hnangv dauh hungh nor ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, meih liuc leiz ziangx meih nyei maengc, meih zuqc daic aqv. Ninh gorngv, Ziouv aac, ninh jangx taux Ziouv yiem ninh nyei maengc ninh lunx nyei ziangh hoc, liuz Ziouv korv-lienh ninh aengx borqv ninh maengc bun ninh. Mbuo ziangh naaic yietc hnoi yietc diemv qiex naaic, haih mingh haih daaih naaic weic Tin-Hungh bun daaih hnangv. Mbuo zieqv duqv naaic nyei, naaiv naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv hnamv mbuo nyei fai yiem mbuo nyei maengc naaic. Zuqc haeqv nyei mienh, liuz gamh nziex nyei mienh naaic camv nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv hnamv ninh mbuo. Yo^han Sou 4 zaang 18 yiemc naaiv mbuo muangx longx yiem Ging-Sou, Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo nor, mbuo ziouc mv gamh nziex haaix nyungc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo mv gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh taux mueiz, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Weic zuqc gamh nziex nyei jauv se gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh taux daauh. A'jang Yesu gorngv mbuo gamh nziex, oix zuqc gamh nziex taux Tin-Hungh haih dingc mbuo nyei sin, dingc mbuo lingh wuonh wuov dauh Tin-Hungh. Cuotv naaic mbuo mv duqv gamh nziex oc. Naaiv ninh gorngv, Yo^han ninh gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo nor, mbuo mv gamh nziex, gamh nziex nyei jauv cuotv nzengc. Maaih camv nyei mbuo buangh zuqc sic fai mbuo gorngv naaiv daaih Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo sai buangh zuqc mv deix sic oc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, yiem mv deix sic gu'nyuoz naaiv Tin-Hungh njaaux ziex nyungc mbuo. Se gorngv mbuo mv buangh mv deix sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv hoqc duqv mv deix sic oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic, maaih camv gorx yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo mv buangh zuqc sic, mv buangh zuqc haeqv nyei jauv, mv buangh zuqc dongh mbuo zuqc gamh nziex nyei jauv naaic, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc naaic. Hiuv duqv Ziouv hnamv mbuo zunc cuotv gamh nziex nyei jauv. Naaiv hnangv nor, mbuo oix maaih mv gamh nziex nyei jauv yiem mbuo maengc, mbuo zuqc haeqv mv baac mv gamh nziex oc. Zuqc haeqv mv baac mv zuqc heiv oc. Zuqc haeqv mv baac mv zuqc gamh nziex nyei mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv hnamv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ziouv hnamv ninh mbuo taux daauh taux mueiz liuz zaqc zunc cuotv dongh ninh mbuo gamh nziex nyei jauv. Mv gunv maaih ziangh hoc mbuo zuqc ziex nyungc haeqv mbuo, mv baac weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo daaih zunc cuotv nzengc zuqc haeqv nyei jauv, zunc cuotv nzengc zuqc gamh nziex nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor mbuo buatc taux oc. Yiem naaiv nor, yiem naaiv baamh gen oc, maaih ziex nyungc haih daaih haeqv mbuo nyei. Sienx Yesu mienh yaac maaih ziex nyungc daaih haih daaih haeqv mbuo. Mbuo zanc-zanc zuqc ziex nyungc daaih haeqv mbuo oc. Niouv jienv cie mingh maaih qangx haih haeqv mbuo, haiz taux mbuo nyei laangz oc. Mienh niouv jienv cie mingh, mbuo niouv longx nyei mienh niouv dorngc jauv zong daic, haiz mbuo nyei laangz hnangv nor. Maiv gunv mbuo yiem haaix oc, yiem haaix norm deic-bung fai mbuo dongh haaix nyungc mienh, zanc-zanc zuqc haeqv fih hnangv nyei. Mbuo buatc cing nyei oc, hnangv yie gorngv nor, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv se gorngv mienh hnamv taux gorngv wuon-baengc nyei jauv, haaix dauh duqv goux longx jiex? Hungh diex. Hungh diex naaic zuqc goux longx jiex mbuo deic-bung naaic, lungh ndiev naaic maaih hatc maaz maaih qaqv jiex daaih mbuo Meiv Guoqv deic-bung hungh diex. Hungh diex mv gunv ndongc naaiv goux longx oc, zungv haih maaih wuon-baengc hoic taux ninh nyei. Maaih eix leiz gorngv wuon-baengc naaic mv haih simv mienh oc. Mbuo buatc taux naaic, mv gunv meih dongh haaix nyungc mienh yaac baac, mv gunv meih ndongc haaix simv yaac baac oc, zaih dangh nziouv zanc meih zuqc haeqv nyei, maaih qangx meih zuqc gamh nziex. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnangv naaiv zuqc haeqv mv baac mv gamh nziex, zuqc haeqv mv baac mv zuqc heiv. Naaiv mbuo buatc taux, mbuo buatc cing nyei oc. Yie gorngv taux gorngv hnangv nor naaiv gengh mengh nyei. Naaiv yiem naaiv deic-bung naaiv mbuo buatc ziex nyungc hnangv yie gorngv nor, mbuo hnamv zaaic lorqc. Yietc nyungc jiex liuz daaih maaih yietc nyungc, jiex liuz daaih maaih yietc nyungc, jiex liuz daaih maaih yietc nyungc jiex liuz. Mv nzunc maaih baengc oc, maaih wuon-baengc oc, dieh nzunc maaih douz oc, dieh nzunc maaih lungh ndiev ndau dongz nyei sic oc, dieh nzunc maaih borqc nyei sic oc, dieh nzunc maaih wuom yiemx nyei sic oc, dieh nzunc maaih ziex nyungc ndau haanz nyei sic oc. Mbuo nyei maengc naaiv daaih yietc liuz daaih hnangv nor nyei, naaiv baamh gen naaiv orqv nyei dorngx, waaic nyei dorngx, zuiz dorngx naaic hnangv nor nyei oc. Mbuo zuqc ziex nyungc nyei haeqv mbuo nyei, ziex nyungc nyei haeqv mbuo nyei. Hnangv gorngv yiem mbuo laangz oc, yiem mbuo nyei nquenc, yiem mbuo nyei saengv, yiem mbuo nyei deic-bung, yiem naaiv lungh ndiev naaic, maaih ziex nyungc haeqv. Mbuo haih ginv dongh bun mbuo zuqc haeqv nyei, mbuo gamh nziex taux deix fai? Mbuo haih ginv gorngv mbuo bun deix ga'naaiv guaax mbuo nyei hnyouv fai? Mbuo ginv gorngv bun deix ga'naaiv daaih zoux bun mbuo mbungh mbienv nyei fai? Fai mbuo haih ginv oc, dongh deix sic haeqv mbuo nyei sic naaiv oc, bun mbuo haih bungx hnyouv Ziouv, jaa haih hiuv duqv Ziouv. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc bungx hnyouv Ziouv. Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, bungx hnyouv Ziouv, Ziouv hatc bungx hnyouv Ziouv hatc nyei waac, bungx hnyouv Ziouv laengz nyei waac, bungx hnyouv Ziouv orn nyei waac yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih hingh jiex mv zuqc gamh nziex wuov deix jauv. Naaiv naaic hnangv nor, zuqc haeqv liuz gamh nziex haih hoic camv gorx. Sorng mbuo mv faix fim nor, mbuo zuqc haeqv nyei mienh mbuo gamh nziex hoic ziex nyungc. Mbuo haiz taux yiem naaiv lungh ndiev naaiv yietc nyungc domh baengc naaic, gamh nziex nyei baengc, zuqc haeqv gamh nziex nyei baengc. Maaih deix zien nyei gengh zuqc haeqv liuz ninh mbuo gengh butv baengc maaih nyei lorqc. Mv deix naaiv maaih deix nqorngv-famv baengc, maaih ziex nyungc baengc maaih nyei, yie mv zeiz gorngv naaic mv maaih. Zien gamh nziex maaih nyei, maaih deix naaic ziex nyungc gengh haeqv zuqc ninh mbuo nyei. Mv baac maaih deix naaic mbuo ganh hnamv cuotv daaih haeqv mbuo ganh dongh mv maaih nyei sic, mbuo mv gaengh taux nyei sic oc. Zungv mbuo taux buangh zuqc nyei sic nor mbuo gamh nziex yietc nyungc. Mv baac mv gaengh buangh zuqc hnangv, hnangv mbuo naaiv nor, maaih deix weic gamh nziex gorngv wuon-baengc oc. Muoz-doic zungv mv haih jiu tong. Muoz-doic zungv mv haih jiu tong fai mv daaih hnangv oc, jiu-baang doic zungv mv bungx hnyouv doic, gamh nziex nzengc doic. Mbuo gorngv naaiv mbuo mangc maah oc, mbuo haiz maaih dauh kenv daaih nor oc. Mv gunv haaix nyungc baac haih sitv zinh nzengc, mangc mienh buatc haaix dauh buatc haaix dauh guinh nzengc hmien, buatc hmien hmuangx nzengc. Mbuo buatc mv gunv mbuo mingh haaix ndau baac, mbuo buatc douz sioux deix guaix lungh nor, mbuo haaix dauh haiz sin zinx nzengc, gamh nziex nzengc. Maaih deix mienh zungv gorngv haaix gaax zaux buoz-zaux mau nzengc nor, haiz nor hnangv gorngv aac, haiz buoz-zaux mau nzengc nor, weic zuqc ninh mbuo zuqc haeqv liuz nor gamh nziex daaih liuz, gamh nziex benx baengc mi'aqv hnangv nor. Yie saauv nzengc oc, mbuo buatc taux mienv naaic se gorngv mbuo jaa hnangv nor gamh nziex zuqc haeqv nyei jauv jaa gamh nziex, mienv jaa longc zuqc haeqv caux gamh nziex nyei daaih hoic mbuo oc. Wuov zuqc hnoi mv gunv ih hnoi mbuo weic haaix nyungc mbuo zuqc haeqv fai zuqc gamh nziex fai oc, njang hnoi fai dieh hnyangx dongh mbuo zuqc haeqv nyei oc, maaih camv gorx. Naaic maaih ziex nyungc nyei, maaih deix mienh mbuo nzauh jauv haiz ndau mun dien, mbuo gorngv laaic duqv maaih nyungc baengc loh. Zuqc haeqv ninh mbuo oc. Ninh gamh nziex zuqc haeqv mi'aqv nyei. Haiz ndau nziuv daaih nor gorngv ninh mbuo maaih baengc loh nor, haiz mienh sing daaih nyungc nor gorngv ninh hnangv nor mi'aqv. Weic zuqc yie gorngv nyei eix leiz hnangv nor naaic tengx duqv meih fai? Zorqv meih gengh maaih baengc, maaih maanc zorc, zorc mv longx, meih nzuonx seix sienx Tin-Hungh mienh meih duqv siang-sin oc. Dieh hnoi yietc liuz duqv njien-youh dorngx, meih duqv mingh dongh yietc liuz njien-youh dorngx naaic longx gorx. Hnangv zinh ndaangc mbuo taux naaiv deic-bung mbuo gorngv zoux haaix nyungc yie ndongc naaiv hngongx daaih duqv ndongc naaiv zai. Taux tin-dorngh maaih ziex dauh gorngv yie ndongc wuov hngongx daaih duqv ndongc naaiv zai. Ziex nzunc gorngv heuc Tin-Hungh zorc zorc zorc, mv heuc Tin-Hungh dorh dorh dorh. Yie zungv horpc zuqc yie naaiv duqv ndongc njien-youh. Mv baac weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh. Haaix dauh jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa oix caux Tin-Hungh yiem. Hnangv yie gorngv nor, yie mv baac hnangv mbuo nor lorqc. Hnangv nor gorngv mbuo mv baac yie hnangv nor. Yie mv baac hnangv mbuo gox mbaan ninh gorngv, Aav, tov Ziouv bun yie ziangh ndaauv deix bun yie nyei fu'jueiv dorng jaa liuz nor, yie daic hnyouv nqaai aqv. Daic nor mv nzauh aqv. Yie hnangv nor hnamv aac. Mv baac mbuo maaih deix hnangv nor hnamv zinh ndaangc oc. Liuz nor ziouc gorngv, O, hnangv nor bun yie fun hlo deix. Mbuo aengx hnamv ziex kang ziex kang nyei mv gaux aqv oc. Mv baac yie gorngv, se gorngv nyei dorn nyei sieqv mbuo duqv dorng jaa nzengc nor, maaih mienh mbuo haih maaih doic goux nor, yie mv zuqc nzauh taux ninh mbuo nor, mv zuqc nzauh aqv. Mv baac zien-zien mv zeiz hnangv nor. Corc maaih meih yiem, Tin-Hungh daaih goux jienv ninh mbuo nyei. Weic zuqc Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo, maaih ziex nyungc meih haih zoux nyei, mv baac maaih ziex nyungc meih mv haih zoux. Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo nyei. Singx Nzung Sou 27 zaang da'yietv gorngv, Ziouv zoux yie nyei njang caux njoux yie wuov dauh. Yie oix zuqc gamh nziex haaix dauh? Ziouv se yie nyei maengc kaux wuonv nyei dorngx. Yie oix zuqc gamh nziex haaix dauh? Ziouv gengh hnangv nor zoux nyei fai oc? Ziouv zoux mbuo wuonv nyei dorngx. Ziouv dongh mbuo kaux wuonv nyei dorngx. Liuz mbuo mv zuqc gamh nziex haaix nyungc nyei fai yiem mbuo maengc naaic? Hnangv yie gorngv nor, maaih deix oc, maaih ziex nyungc mingh ndau zuqc gamh nziex wuon-baengc. Weic zuqc mbuo mv kaux wuonv Ziouv aac, mbuo mv sienx gorngv Ziouv haih njoux mbuo, haih tengx mbuo. Mv naaiv maaih eix leiz gorngv mbuo hngongx oc. Mbuo zuqc guai nyei. Hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc longc cong-mengh nyei, mbuo zuqc faix fim nyei, mbuo zuqc zoux sic guai nyei. Mv baac mbuo mv horpc zuqc zuqc haeqv nyei jauv fai zuqc gamh nziex nyei jauv daaih hoic mbuo yiem mbuo nyei maengc. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv, kungx bungx hnyouv Ziouv, kungx bungx hnyouv Ziouv gorngv nyei waac, laengz nyei waac haih jaiv mbuo zuqc gamh nziex nyei jauv. Zorqv mbuo maaih gamh nziex jauv kungx bungx hnyouv Ziouv. Naaic mv zeiz gorngv lorz janx nyei ndie daaih nyanc haih tengx duqv mbuo. Gamh nziex nyei jauv naaic ndie mv haih tengx oc. Weic zuqc yiem hnyouv jauv naaic ndie mv haih zorc. Kungx Ziouv nyei waac bungx hnyouv Ziouv oc. Hnangv yie gorngv maaih wuon-baengc nyei, maaih ziex nyungc baengc, maaih nyungc baav naaic meih gengh sin zaangc nyei baengc naaic ndie haih tengx lorqc. Mv baac nyungc baav hnyouv nyei baengc naaic ndie naaic tengx caamx baav hnangv. Mv gengh haih zorc, ndie naaic tengx jaiv deix hnangv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Haaix dauh hiuv duqv nyei ndie jauv naaic tengx jaiv deix hnangv. Jaiv yietc kang hoic yietc kang aac, ndie naaic hnangv nor zoux. Weic naaiv oc, kungx bungx hnyouv Ziouv gorngv nyei waac haih tengx mbuo jaiv haeqv caux gamh nziex nyei sic. Bungx hnyouv Ziouv maiv dungx gamh nziex, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Hnangv yie gorngv nor, mv deix caamx naaiv mingh haaix ndau hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo haiz mienh kenv daaih nor mbuo gamh nziex nzengc aqv. Weic zuqc maaih wuon-baengc camv gorngv daaih hnangv nor oc. Mbuo buatc yiem Ging-Sou naaic maaih ziex laanh mienh zuqc ziex nyungc haeqv nor mbuo. Yie bun mbuo mangc oc. Mv baac Tin-Hungh mbuox mbuo mv duqv gamh nziex nor. Nyungc zeiv oc, Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv, Ndaawitv Hungh Diex naaic maaih ziex nyungc daaih hoic ninh, ziex nyungc daaih haeqv ninh. Ninh gorngv, Ndaawitv Hungh Diex ninh daux gaux, ninh gorngv, Yie daux gaux tov Ziouv, Ziouv ziouc dau yie, yaac njoux yie biaux ndutv yietc zungv gamh nziex nyei sic. Singx Nzung Sou 34 zaang da'feix yiemc. Ndaawitv Hungh Diex corc mbuo doqc ninh nyei maengc mbuo hiuv duqv oc. Win-wangv oix daaih daix ninh, ninh ganh nyei dorn oix daaih daix ninh. Maaih ziex nyungc yiem wuov deic-bung hoic ninh, maaih win-wangv daaih hoic ninh, maaih ziex nyungc zunc jienv ninh hoic ninh nyei maengc. Mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc haeqv ninh, maaih ziex nyungc haih bun ninh gamh nziex. Mv baac ninh gorngv ninh tov Tin-Hungh oc, Tin-Hungh njoux ninh biaux ndutv yietc zungv gamh nziex nyei sic. Maaih ziex nzunc mbuo buatc oc, Saulo Hungh zunc jienv ninh taux, mangc jienv ninh yiem maengc bung mbong, mangc jienv bung oc, Tin-Hungh dangv jienv oc, Tin-Hungh bun win-wangv daaih hoic wuov biauv mienh oc, hoic Saulo mbuo biauv, liuz bun Saulo zuqc daaux nqaang mv zunc Ndaawitv Hungh Diex. Tin-Hungh hnangv nor njoux ninh. Mbuo buatc Baulo oc, Baulo nyei maengc da'fiev mbuo doqc camv nor, Baulo ninh buangh zuqc ziex nyungc haeqv ninh. Mbuo saauv ninh nyei maengc saauv mv hingh oc, zuqc wuonx loh, zuqc mienh mborqv, zuqc nzangv mbienv, zuqc ngorc hnaangx, zuqc ziex nyungc oc. Saauv mv hingh, Baulo buangh ziex nyungc zuqc haeqv. Se gorngv ninh bun mv deix haeqv nyei sic gamh nziex nor, gengh saauv mv hingh. Ninh gorngv, Maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Haaix dauh haih hnangv nor gorngv oc? Se gorngv meih zuqc ndongc naaiv camv oc, zuqc ndongc naaiv camv nyei mienh, ninh gamh nziex zuqc haeqv naaiv, ninh hnangv haaix gorngv naaiv? Ninh gorngv heuc mbuo maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh ei meih mbuo qiemx longc nyei, tov ninh tengx. Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'luoqc mingh taux da'cietv yiemc. Baulo zuqc buangh zuqc ziex nyungc, ziex nyungc saauv maiv hingh oc. Ninh saauv daaih bun mbuo mangc, mbuo buatc taux oc. Mv baac ninh gorngv mbuox mienh, ninh orn mienh hnyouv gorngv heuc ninh mbuo mv dungx guaax hnyouv, mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, mv dungx weic haaix nyungc zuqc haeqv, mv dungx weic haaix nyungc gamh nziex, mv dungx weic haaix nyungc daaih nyauv meih nyei hnyouv. Mv baac nyungc-nyungc dongh haih haeqv meih, haih bun meih gamh nziex, haih guaax meih hnyouv deix naaic, oix zuqc daux gaux jouh Tin-Hungh. Yie gorngv mbuox nyei, daux gaux caux Ziouv gorngv waac, bungx hnyouv Ziouv nyei waac jaiv taux meih mbuo gamh nziex nyei jauv, jaiv taux zuqc haeqv nyei jauv, jaiv taux zuqc gamh nziex nyei sic. Mbuo buatc oc, wuov nzunc hnoi Tin-Hungh nyei baengh orn ziouc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo mv zuqc gamh nziex. Tin-Hungh nyei baengh orn dongh baamh mienh hnamv maiv zaaic nyei baengh orn oc. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo sienx Yesu mienh yiem nyei dorngx zoux nyei sic oix zuqc ganh nyungc dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh hnamv maiv zaaic nyungc baengh orn, beu jienv mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv, weic mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, weic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Naaiv hnangv nor oc. Naaiv jienv nyei, mbuo haih bungx hnyouv Ziouv weic zuqc Ziouv ninh ziepc zuoqv haic bun mbuo. Ninh laengz nyei waac ninh ei jienv zoux bun mbuo. Mbuo laanh laanh mienh zieqv duqv gorngv oc, maaih ziex nyungc haih liemh zeih haih haeqv mbuo nyei, haih zuqc nyei oc, bun mbuo haih gamh nziex nyei. Sienx Yesu mienh oc, yaac zuqc haeqv mv baac mv zuqc heiv. Sienx Yesu mienh zuqc haeqv mv baac mv zuqc gamh nziex. Yie mbenc jienv nor hoc dauh oc, maaih ziex nyungc zoux bun nyei hnyouv haih faanh fei lunc. Hnamv taux ziex nyungc nyei hoc taux nor hoc dauh oc, ziex nyungc haih bun gamh nziex. Yie zuqc dingh jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun yie mv gamh nziex taux naaiv deix jauv. Zinh ndaangc maaih douc hnangv yie gorngv, yie niouv cie mingh buatc maaih dauh janx cie mbienv liuz zueiz bueix jienv ndau jauv. Yiem ndau mbuo laangz ken maaih dauh niouv cie zong daic ndau jauv. Liuz jiex deix jauv haaix zanc jiex deix jauv haiz, haaix jangx hnyouv mv benx yiem. Yietv taux deix dorngx haiz mv benx yiem. Yietv hnyouv hnangv daaih haiz hnyouv liou dangh fai orqc. Zorqv meih mv dingh jienv daux gaux fai meih mv hnamv taux Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh nor, aav dangh maaih ziex nyungc mv daaih gorngv zuqc haeqv, zuqc gamh nziex yiem meih maengc. Wuov nzunc aav dangh bueix mv njormh caux jienv aqv. Hnangv Ziouv gorngv mbuox ninh nyei mienh nor, yiem I^saa^yaa Sou, maiv dungx gamh nziex. Ih hnoi yie gorngv mbuox mbuo, dorh Ziouv nyei waac daaih gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo mv dungx gamh nziex. Heuc mbuo mv dungx gamh nziex, weic zuqc Ziouv caux mbuo yiem. Mv dungx hnyouv namx. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic oc, mv dungx namx hnyouv, mv dungx tuix bouc, weic zuqc Tin-Hungh zoux Tin-Hungh. Ninh oix bun mbuo henv, oix tengx mbuo. Ninh gorngv, Yie oix longc baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih mbuo. Yie hiuv duqv mbuo maaih ziex dauh haih king nyei oix zanc aqv, weic zuqc maaih ziex nyungc zuqc haeqv. Maaih douz zuqc haeqv, maaih wuon-baengc zuqc haeqv, maaih ziex nyungc zuqc haeqv, maaih ziex nyungc zoux gorngv mbuo, maaih deix mbuo mv buangh mienh daaih yiem biauv daaih maaih ziex nyungc nyei kuonx mbuo nyei hnyouv zuqc haeqv. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv lorqc, Tin-Hungh ninh gorngv ninh baav jienv mbuo nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh kuinx mbuo nyei waac, heuc mbuo mv dungx gamh nziex. Laengz zingh Tin-Hungh ninh laengz nyei waac oc, ninh laengz jienv gorngv oc, mv gunv gorngv mbuo nzunc baav mbuo haiz zuqc haeqv nyei, mbuo haiz king nyei, mbuo haiz hei haic yiem mbuo nyei sin, Mv baac ninh baav jienv mbuo, hnangv mbuo baaux nzung, Nernh nyei Ziouv ken yie nyei buoz. Nzunc baav mv maaih Tin-Hungh ken nor mbuo haih ndorpc nyei oc. Mv maaih Tin-Hungh ken nor mbuo haih gengh haih tuix bouc nyei. Laengz zingh ninh zanc-zanc caux mbuo yiem, zoux mbuo nyei Tin-Hungh, bun mbuo henv, tengx mbuo, baav jienv mbuo, bun mbuo mv gamh nziex. Mv gunv gorngv mbuo zuqc haeqv ziex nyungc, mbuo mv zuqc heiv. Mbuo zuqc haeqv ziex nyungc, mbuo mv zuqc gamh nziex, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh yie mbuo zieqv duqv gorngv mouz laanh mienh yiem yie mbuo maengc maaih ziangh hoc yie mbuo zuqc haeqv. Caux yie mbuo mv faix fim, yie mbuo zuqc gamh nziex, weic zuqc yie mbuo zuqc haeqv. Gamh nziex daaih haih hoic yie mbuo nyei maengc. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei njaaux taux yie mbuo, heuc mbuo mv dungx gamh nziex. Mv gunv gorngv yie mbuo zuqc haeqv ziex nyungc, heuc mbuo mv dungx gamh nziex weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv zanc-zanc cau fiem taux yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv gunv haaix nyungc faix-fiuv nyei sic, Ziouv cau fiem taux nzengc. Mv maaih yietc norm norqc ndortv Ziouv zungv mv hiuv naaic, mv maaih. Yie mbuo diuh diuh mba'biei Ziouv zungv hiuv duqv nzengc. Ziouv gengh cau fiem taux yie mbuo ndongc naaiv. Ziouv zeix yie mbuo daaih, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, weic zuqc yie mbuo maaih Ziouv nyei fangx zeiv. Ziouv gengh ndongc naaiv cau fiem. Yie mbuo gengh hnamv zaaic Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo, hnamv gorngv lungh ndiev mienh zorqv meih nyei ndoqc Dorn ceix bun yie mbuo. Zaangc Diex, bun meih ndoqc Dorn daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih, ih zanc zueiz jienv meih mbiaauc maengx. Naaiv se kuv fienx, weic zuqc yie mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong. Yie mbuo haih bangc kaux Yesu zoux nyei gong. Zaangc Diex, weic yie mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx nyei mienh, yie mbuo haih duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Juangc maengc ziangh mienh, yie hiuv duqv gorngv Ziouv cau fiem taux yie mbuo, Zaangc Diex. Zueiz jienv naaiv mienh maaih ziex dauh yiem ninh mbuo ganh nyei buonv-deic maengc. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih haaix nyungc zuqc haeqv ninh mbuo, maaih haaix nyungc zuqc haeqv liuz bun ninh mbuo haih gamh nziex. Mv baac Ziouv nyei waac kuinx ninh mbuo heuc mv duqv gamh nziex, bun ninh mbuo dorh ninh mbuo gamh nziex nyei jauv mingh juix bun Ziouv, dorh ninh mbuo gamh nziex nyei jauv mingh mbuox Ziouv, tov Ziouv tengx ninh mbuo jaiv ninh mbuo youh nzauh, longc Ziouv nyei waac, Singx Lingh longc Ziouv nyei waac jaiv ninh mbuo youh nzauh, bun ninh mbuo jaa hiuv duqv Ziouv. Ninh mbuo jaa hiuv duqv Ziouv, jaa bungx hnyouv Ziouv, ninh mbuo haih jaiv ninh mbuo ziex nyungc ninh mbuo buangh zuqc nyei youh nzauh, buangh zuqc nyei ziex nyungc nyei kuonx naanc, kouv naanc nyei sic, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv njang hnoi yie mbuo maaih haaix nyungc haih haeqv yie mbuo. Yiem naaiv mingh wuov douc maaih haaix nyungc haih haeqv yie mbuo. Mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih mv baac, yietc nyungc yie mbuo hiuv duqv yie mbuo sienx Yesu nyei mienh yie mbuo zuqc zoux. Yie mbuo mv daan gorngv yie mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv, yie mbuo zuqc zanc-zanc jouh Ziouv, bangc Ziouv, kaux Ziouv, zanc-zanc bungx hnyouv Ziouv yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv mv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yiem yie mbuo maengc naaic Ziouv mv hiuv duqv. Weic naaiv nyungc-nyungc sic cuotv daaih ei jienv Ziouv nyei za'eix, weic bun yie mbuo duqv longx yiem naaiv seix zaangc, weic bun yie mbuo mbenc yie mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen daaih haih caux Ziouv yiem wuov yietc liuz yietc seix yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv mv gunv gorngv yie mbuo zuqc haaix nyungc haeqv taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo hoqc dongh yie mbuo zuqc nyei, liuz bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv, buatc Ziouv gauh nqaengc yiem yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux. Mv daan gorngv weic naaiv jiu-baang mienh hnangv, mv baac weic dongh ninh mbuo duqv muangx doz yiem ziex nyungc jaa-sic, duqv haiz doz yiem ziex nyungc jaa-sic. Yie sienx gorngv maaih ziex norm dorngx, ziex nyungc mienh, ziex norm guoqv ninh mbuo yaac zuqc haeqv fih hnangv nyei. Mv gunv gorngv ninh mbuo zuqc haeqv mv baac bun ninh mbuo mv duqv gamh nziex, bun ninh mbuo haih bungx dingc hnyouv Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv maaih deix maaih faix-fiuv nyei haeqv, maaih deix maaih domh haeqv. Mv gunv faix-fiuv domh haeqv, haeqv mv fih hnangv. Mv baac yie hiuv duqv dau nyei waac se fih hnangv nyei, se Yesu Giduc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, weic naaiv yie mbuo dengv ninh nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo baamh mienh nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev, maiv haih yietc liuz yiem beiv hnangv mouc muonc, yaac beiv hnangv zungv biangh nqoi daaih. Zuqc nyutc ziux ziouc nyauv nqa'haav mingh, weic weic haaix nyungc cing kuonx hnyouv, dorh haaix nyungc daaih zuqc yaac dorh daaih nyanc. Ziangh maengc gauh longc jienv jiex naaiv deix, kuonx hnyouv borqv duqv maengc fai? Mbuo oix zuqc mangc daaih ndaamv-lungh. Mbuo deix norqc maaih zuangx yaac maaih maaiz lamh. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo. Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Mbuo qiemx ninh Tin-Hungh tiv bun. Maaih gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv. Ziouv tin-dorngh Diex yaac hiuv duqv meih. Mbuo qiemx zuqc longx nyei ga'naaiv. Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Mbuo qiemx ninh Tin-Hungh tiv bun. Mbuo oix zuqc mangc daaih ndaamv-lungh. Mbuo deix norqc maaih zuangx yaac maaih maaiz lamh. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo. Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.